El trono del sol, antes de que el tiempo tuviera nombre, antes de que el primer amanecer besara la arena del desierto, existía solo el silencio. Un mar de oscuridad sin orillas, un abismo donde el caos reinaba libre. De esa noche sin fin surgió una chispa, el primer respiro de la luz. Su nombre fue Ra, el sol eterno, padre de los cielos y guardián del orden. Con su fuego separó el día de la noche, el cielo de la tierra, la vida del olvido. Y así nació Ma'at, la armonía que sostiene el universo. Pero todo equilibrio despierta su sombra. En las profundidades del Nilo celestial, donde la luz jamás penetra, se agitó una fuerza dormida desde la creación misma. Una serpiente infinita, hecha de oscuridad pura, abrió sus ojos. Apophis, el devorador del sol. Desde entonces, cada noche, Ra debe cruzar el río del inframundo, luchando contra el monstruo que ansía tragarse la aurora. Y cada amanecer, el mundo respira una vez más, gracias al sacrificio del Dios que nunca puede morir, ni descansar. Pero esta vez, algo ha cambiado. El silencio se alza más denso que nunca, los templos tiemblan y las estrellas desaparecen del firmamento. Apophis no solo quiere devorar el sol, quiere destruir el trono del sol y con él el corazón mismo de la creación. Así comienza la guerra que decidirá el destino de todos los mundos. La guerra de Ra y Apophis. Bienvenidos de nuevo a mi canal. Este canal se especializa en escribir sobre las historias épicas y mitológicas del mundo. No olviden dar like, compartir, comentar y suscribirse al canal para ayudarme. Hoy vamos a conocer la historia titulada El Trono del Sol, la guerra de Ra y Apophis, la epopeya egipcia del dios del sol y la serpiente del caos. Aquí está el contenido detallado. Capítulo 1. El despertar del sol eterno. Antes de los hombres, antes incluso de los nombres, solo existía la noche, una oscuridad tan densa que ni el tiempo se atrevía a moverse. El universo era un océano inmóvil, un abismo donde todo dormía. Y entonces, un suspiro, una chispa, un punto dorado en medio del vacío. De esa chispa nació Ra, el sol eterno, la primera conciencia del cosmos. Su luz atravesó el caos primordial, separando el silencio del sonido, el ser del no ser. El fuego de su aliento dio forma al cielo. Su sangre encendida se convirtió en las arenas del Nilo celestial. Cuando abrió sus ojos, el mundo comenzó. Las aguas se agitaron, y de ellas surgieron los primeros dioses. Shu, el aire, y Tefnut, la humedad. De su unión nació Geb, la tierra, y Nut, el cielo estrellado. Ellos formaron el esqueleto del mundo, y bajo su danza se alzó el trono de la luz. Ra observó su creación con orgullo. Era perfecto, pero incluso en la perfección las sombras siempre encuentran un rincón donde dormir. Desde lo más profundo del abismo, una voz sin forma murmuró: si hay luz, habrá sombra. Si hay orden, el caos recordará su nombre. Ra sintió el eco de esas palabras, pero no les temió. Con el poder de su fuego, creó el primer amanecer. El horizonte se tiñó de oro. Las estrellas confundidas se inclinaron ante él. Entonces Ra habló, y su voz se convirtió en ley. Yo soy la luz que disuelve la noche. Yo soy el ojo que todo lo ve. Desde mi trono gobernaré el ciclo eterno de la creación. Los dioses menores lo escucharon en silencio. Así nació el orden de Ma'at, el equilibrio sagrado que sostenía el universo. Sin embargo, Ra no era solo luz. Su fuego llevaba dentro la semilla de su propia destrucción, porque en lo más profundo de su alma, en el resplandor del mediodía, dormía el recuerdo del vacío, la oscuridad que lo había precedido. Cada amanecer lo fortalecía, pero cada anochecer lo hacía recordar que la noche nunca muere. Y así, con cada nuevo día, una sombra se alzaba detrás del sol. Una noche, mientras Ra navegaba sobre las aguas del firmamento en su barca celestial, escuchó un murmullo. No venía de la tierra ni del cielo, sino de las profundidades del Nilo cósmico. Un sonido tan antiguo que el propio tiempo se detuvo para escucharlo. Ra, susurró la voz, ¿por qué te llamas eterno si incluso el sol debe dormir? Ra miró hacia abajo. Entre las olas oscuras algo se movía, una forma inmensa, serpenteante, tan grande que su cuerpo rodeaba el mundo. Dos ojos ardían como brasas entre las aguas. ¿Quién osa hablarme?, tronó Ra, su voz haciendo temblar los pilares del cielo. La sombra respondió: soy el eco de lo que dejaste atrás. Soy la noche que el amanecer olvidó nombrar. Soy Apophis, el hambre que nunca muere.
El sol titiló por un instante. Los dioses del cielo se apartaron, temiendo mirar hacia abajo. Ra levantó su báculo, y una llamarada descendió sobre el abismo. El río del cielo se encendió como un fuego azul. El monstruo se retorció, pero no desapareció. Solo rió. Puedes iluminarme, Ra, pero nunca podrás apagarme. Con un rugido, Apophis se hundió de nuevo en la oscuridad. Las aguas volvieron a calmarse, pero el corazón del dios del sol ardía con inquietud. Por primera vez desde la creación, Ra sintió miedo. No del caos, sino de sí mismo. Esa noche el sol no se alzó tan alto. Su luz era hermosa pero temblorosa, como si una sombra invisible la mordiera desde dentro. Thoth, el escriba del tiempo, observó desde la orilla del mundo y escribió en su tablilla de piedra: el sol ha despertado, pero también el abismo. Y mientras ambos existan, el ciclo jamás descansará. Así terminó el primer día. Y así comenzó el destino del universo. Una guerra sin fin entre el fuego y la oscuridad. Entre Ra, el dios del sol, y Apophis, la serpiente del caos. El amanecer volvió, pero su resplandor llevaba una grieta. Y en esa grieta la sombra sonreía. Capítulo 2. El juramento de Ma'at. Cuando el primer amanecer se alzó sobre el horizonte del mundo, Ra contempló su creación desde la cúspide del cielo. El universo aún temblaba, recién nacido, con los hilos del caos aún enredados entre la luz. Las aguas del Nun, el océano primordial, murmuraban palabras antiguas, recordándole al sol que nada creado puede escapar al desorden. Ra comprendió entonces que la luz por sí sola no bastaba. Era necesario un equilibrio, una fuerza que mantuviera el curso de todas las cosas, un corazón que latiera al mismo ritmo que el cosmos. Así fue como llamó a su presencia a los dioses nacidos de su resplandor. Shu, señor del aire puro. Tefnut, guardiana de la humedad y la niebla. Kep, la tierra que sostiene los pasos de los mortales aún por nacer. Y Nut, el firmamento que cubre el mundo con su manto estrellado. Ra habló y su voz resonó como un trueno que cruzó las eras. Hijos de mi fuego, guardianes de la existencia, las sombras se mueven bajo las aguas del Nun. Una serpiente llamada Apophis susurra el olvido. Si el caos despierta, la creación será devorada. Por ello, juro ante la eternidad que el orden prevalecerá. Los dioses se inclinaron ante él, pero el silencio pesaba como piedra. Entonces, del resplandor del sol, emergió una figura femenina envuelta en un velo dorado que destellaba como las plumas de un ibis. Sus ojos eran la calma misma, su voz el susurro del equilibrio. Ma'at, la diosa de la verdad y del orden. Ra la miró con reverencia. Ella no había sido creada, sino revelada, como si siempre hubiese estado allí, aguardando el momento en que el mundo necesitara justicia. Ra, dijo Ma'at, la luz no existe sin dirección, ni el orden sin verdad. Si quieres que tu creación perdure, los dioses deberán jurar no solo obediencia, sino armonía. Cada uno llevará dentro una parte del equilibrio y juntos sostendrán el tejido del cosmos. Ra asintió, y con su báculo solar dibujó un círculo de fuego en medio del firmamento. Dentro de él, los dioses se reunieron. Cada palabra, cada aliento que pronunciaran desde ese instante sería parte del juramento de Ma'at. El cielo se tornó blanco, las aguas del Nun se detuvieron, los vientos callaron, el universo escuchaba. Uno a uno los dioses hablaron. Shu juró mantener los cielos elevados para que la tierra no fuese aplastada por las estrellas. Tefnut prometió llevar la humedad donde la vida florecería y retirarla donde el exceso pudiese traer destrucción. Geb, con su voz grave, juró proteger el suelo y a todo lo que naciera de él. Nut alzó su rostro y juró abrir su pecho cada noche para que el sol pudiese renacer al amanecer. Y entonces Ra pronunció su voto final. Yo, Ra, luz de la creación, juro mantener el ciclo eterno. Cuando caiga la noche, navegaré las aguas oscuras. Cuando el amanecer regrese, mi fuego renacerá. Así será hasta que el último eco del tiempo se apague. Ma'at extendió sus alas y envolvió el círculo con un brillo etéreo. Su voz, tan suave como el viento en el desierto, selló el pacto. Mientras el juramento viva, el cosmos respirará. Si uno solo lo rompe, el abismo volverá a hablar. El silencio se transformó en música. De las arenas nacieron los primeros templos. Los ríos comenzaron a fluir y las estrellas se organizaron en constelaciones sagradas. El universo por primera vez tuvo un ritmo. Pero en las profundidades donde ni la luz de Ra podía alcanzar, Apophis se retorcía.
Su cuerpo sin forma danzaba entre las sombras líquidas, enredándose en los restos del caos. Desde allí observaba el brillo de los dioses y reía. Juran sobre fuego, pero el fuego también muere. Sus palabras eran veneno que serpenteaba entre las grietas del mundo recién nacido. Y allí, en el eco más lejano de su risa, algo se movió. Una chispa de envidia, un destello oscuro escondido en el corazón de uno de los dioses del cielo. Nadie lo notó entonces. El juramento de Ma'at había sido pronunciado, y los dioses creyeron que la eternidad estaba asegurada. Pero la eternidad, como el sol, también tiene sombras. Ra descendió sobre su barca solar cruzando el horizonte. Los dioses lo acompañaron hasta el borde del día, donde el cielo se besa con la noche. El primer ciclo del mundo había comenzado, y mientras el sol se hundía en el río de estrellas, Ma'at observó en silencio. Sus plumas doradas se estremecieron, porque en el fondo de su sabiduría sabía algo que ni Ra comprendía todavía. Todo orden engendra rebelión, todo equilibrio, un precio. El sol desapareció, la primera noche verdadera cubrió el mundo, y en el corazón del abismo los ojos de Apophis se abrieron una vez más. Capítulo 3. El murmullo del abismo. El universo dormía bajo el resplandor del sol eterno. Las arenas del tiempo aún eran jóvenes, y los dioses, confiados en el juramento de Ma'at, contemplaban su obra con orgullo. Ra recorría el cielo cada día sobre su barca de fuego, y el mundo giraba al ritmo de su luz. Pero bajo las aguas del Nun, el océano sin fondo donde todo comenzó, algo antiguo y olvidado se movía. No era una forma ni un cuerpo, sino una voluntad. El eco de lo que había existido antes de la primera palabra, antes del primer amanecer. Allí, donde la oscuridad no tenía nombre, el caos respiró. Su aliento era frío, pero su voz, dulce como la mentira. Ra, Ra, luz del día, ha sellado el mundo con juramentos, pero cada palabra pronunciada deja un vacío. Y en ese vacío, yo nazco. De entre las aguas surgió un resplandor negro, una sombra que no reflejaba nada. Era el despertar de Apophis, la serpiente del abismo. Sus escamas estaban hechas de fragmentos de noche, sus ojos 2 eclipses eternos. No recordaba cuándo había nacido porque él era anterior al nacimiento. Mientras los dioses tejían el orden, él había dormido entre los huecos del tiempo, esperando el momento en que el equilibrio comenzara a desgastarse. Apophis levantó su cabeza gigantesca y miró hacia arriba, hacia el brillo dorado del mundo. Vio los templos que nacían, los dioses que reían, las estrellas que danzaban alrededor del sol, y odió cada uno de esos destellos. Ellos creen haber cerrado el caos con juramentos, susurró, pero no se puede sellar lo que no tiene principio. Yo soy el principio y el final. Su voz cruzó las aguas, subiendo entre las grietas del mundo como un suspiro. Era tan leve que ni Ra ni Ma'at pudieron escucharlo, pero los sueños de los dioses comenzaron a temblar. Esa misma noche Nut, la diosa del cielo, soñó con un río de estrellas que se apagaban una por una. Geb vio su tierra agrietarse y volverse polvo. Tefnut despertó entre lágrimas, sin saber por qué. Y Set, el señor de las tormentas, sintió algo más. Una fuerza que lo llamaba. Era un eco, una voz sin rostro que le hablaba desde el fondo de su mente. Set, tú, el que nunca fue comprendido. Ra brilla sobre todos, pero tu poder yace en las sombras. No te teme el caos, porque tú eres parte de él. Set abrió los ojos en medio de la oscuridad. Sus pupilas brillaron con un destello carmesí. No respondió, pero escuchó. Mientras tanto, el sol cruzaba su curso diurno. Ra no percibía aún el veneno que se infiltraba entre los dioses. Desde su barca dorada observaba los ríos, las montañas y las arenas florecientes, y creyó que el juramento aún protegía todo. Pero el abismo ya tenía un ritmo, un pulso propio. Cada día que Ra navegaba el cielo, el eco de Apophis crecía en la profundidad, y cada noche, cuando el sol descendía al horizonte, el murmullo se convertía en voz. Ven, Ra, desciende al río donde la luz no toca. Deja atrás tu fuego, y verás lo que realmente eres. Ra, desde su trono solar, comenzó a sentir algo que nunca antes había sentido: duda. El sol eterno, creador del orden, por un instante creyó escuchar la oscuridad llamarlo por su nombre. Ma'at lo observó desde lejos. Ella percibía las grietas invisibles del cosmos, los pequeños desbalances que preceden al desastre. Sabía que el abismo estaba despertando.
Aún no es el momento, murmuró. Pero cuando el sol escuche su reflejo en la oscuridad, el ciclo comenzará. El tiempo pasó y las noches se hicieron más largas. Los mortales aún no existían, pero los dioses ya conocían el cansancio. Ra comenzó a sentir peso en su viaje, como si el firmamento se hubiese vuelto más denso. Cada amanecer era más arduo, cada ocaso más profundo. Apophis se movía bajo la corriente, creciendo con cada suspiro. Su cuerpo se enroscó alrededor del mundo como un anillo de sombras. Cada vez que Ra descendía para iniciar su viaje nocturno, la serpiente lo miraba desde el fondo, invisible, esperando. Y una noche el sol lo vio. Desde su barca, Ra percibió dos ojos ardiendo en la negrura. No eran estrellas, eran memoria y odio encarnados. Apophis habló, y su voz no fue un sonido, sino un temblor en el alma del universo. Te esperaba, portador del fuego. Todo lo que brilla debe un día apagarse. Yo soy ese día. Ra alzó su cetro. Las llamas del sol se extendieron como un océano dorado, iluminando las profundidades. Pero cuanto más brillaba, más crecía la sombra de Apophis. El fuego y la oscuridad se miraron sin tocarse. Aún no era el tiempo de la guerra. Era solo el primer encuentro. Ra volvió a ascender, el corazón agitado, los ojos encendidos de cólera y temor. El amanecer siguiente fue más débil, las estrellas se resistieron a morir. Y Ma'at, observando desde el horizonte, supo que el juramento había sido puesto a prueba por primera vez. El murmullo se ha convertido en voz, dijo. Pronto el abismo hablará, y cuando lo haga el sol sangrará. Capítulo 4. Las serpientes del caos. El amanecer se alzó una vez más sobre el horizonte del desierto eterno, pero su luz era débil, como si una sombra invisible la devorara desde los bordes del cielo. Ra, en su barca solar, sintió el peso del día más que nunca. Su fuego seguía ardiendo, pero el brillo del orden ya no era puro. En lo profundo del Nun, el eco del encuentro había despertado algo imposible de contener. La voz de Apophis resonó bajo las aguas como un canto oscuro, y su cuerpo, largo como el tiempo, comenzó a dividirse. De su carne líquida nacieron 7 serpientes, cada una portadora de un aspecto del caos: la mentira, la envidia, la corrupción, el silencio, la furia, la duda y el olvido. Ellas se deslizaron fuera del abismo, ascendiendo hacia el mundo de los dioses, invisibles al ojo mortal, pero palpables en el alma del cosmos. Su paso dejaba grietas en las leyes divinas, y donde tocaban el aire, el viento se volvía pesado. Donde rozaban el agua, ésta se ennegrecía. Ra no las vio, pero Ma'at sí. Desde su trono de equilibrio, observó cómo las serpientes trepaban por los hilos de la creación, tejiendo un veneno que solo el tiempo podría revelar. El orden se está disolviendo, susurró ella, y los dioses aún creen que el sol es suficiente. Las serpientes se arrastraron hacia los dominios celestes. Una de ellas, la de la duda, se enroscó en torno a los pensamientos de Set, que desde hacía noches escuchaba susurros en su mente. Le hablaba con la voz de la razón, pero sembraba la tempestad. Ra brilla, pero tú cargas las tormentas. Él domina el día, pero tú controlas la fuerza de la destrucción. ¿No es el trueno tan necesario como la luz? Set, al principio, ignoró esa voz, pero su pecho se endureció y en su mirada nació un destello carmesí. Su poder crecía en cada tormenta y con él su orgullo. Mientras tanto, las otras serpientes tejían el caos en silencio. La mentira soplaba entre los labios de los dioses menores, sembrando sospechas. La furia soplaba sobre las arenas del sur, haciendo que los vientos rugieran como bestias. Y el olvido susurraba a las estrellas, apagando una tras otra con su beso de sombra. Cuando Ra alzó los ojos al firmamento, vio que el cielo tenía menos luz que el día anterior. Las constelaciones de Ma'at estaban incompletas. El equilibrio se desvanecía. En ese momento el dios del aire, Shu, se presentó ante Ra preocupado. «Señor del fuego eterno», dijo, «las corrientes del cielo tiemblan. Siento grietas en el aliento del mundo. Algo se mueve por debajo de nosotros». Ra asintió, aunque su rostro permanecía sereno. Sabía la causa. Sabía que lo que había visto en las profundidades del Nun no era un sueño. «Apophis ha despertado», susurró Ra, «y con él, los hijos del caos». Esa noche el sol descendió más pronto que nunca, como si el cielo no pudiera soportar su peso. Los dioses observaron desde el horizonte cómo el fuego se hundía en la oscuridad, temiendo que no volviera. Ra cruzó el límite del día y entró en las aguas oscuras. El Nun lo recibió con un silencio absoluto. Solo el sonido lejano de un siseo interminable lo acompañó.
De entre las tinieblas, las serpientes del caos emergieron. Sus cuerpos relucían como humo líquido y sus ojos brillaban con una inteligencia cruel. Una tras otra rodearon la barca solar, susurrando promesas, insultos, profecías. El orden no puede respirar sin el caos. Tu luz da vida, pero también mata. Tu fuego consume todo lo que toca, incluso a ti mismo. Ra, firme, levantó su cetro de la aurora, y el fuego se encendió en su interior como una estrella enloquecida. Soy la llama que no teme la oscuridad, tronó. Y mientras mi nombre sea recordado, el caos no vencerá. El resplandor fue tan intenso que las aguas del Nun se partieron en dos. Las serpientes se retorcieron, aullando, y sus cuerpos se disolvieron en humo. Pero mientras una parte de ellas ardía, otra se escondió, en los sueños de los dioses. Desde aquel día, el caos ya no fue una sombra externa. Vivía dentro de los que juraron el orden. Ra ascendió al amanecer siguiente, cansado, con las llamas temblorosas. Los dioses lo recibieron con júbilo, creyendo que la oscuridad había sido contenida. Pero Ma'at sabía la verdad. Las serpientes no mueren, murmuró. Solo cambian de piel. Esa noche, cuando la luz volvió a caer, Set miró al cielo y sonrió por primera vez sin razón. En su interior, la duda siseó suavemente, como un secreto compartido. Capítulo 5. El engaño de Set. El cielo ardía. Cada amanecer era más corto y cada noche más profunda. Los dioses sentían el peso del caos, aunque pocos comprendían su origen. Solo Ma'at sabía que algo había cambiado. El equilibrio del juramento se debilitaba. En medio de aquel silencio de presagios, Set caminaba solo entre las dunas del desierto. El viento rugía a su alrededor, pero él escuchaba otra voz. Una voz que no pertenecía al mundo de los vivos. Set, hijo de la tormenta, ¿por qué te ocultan entre las sombras? ¿Por qué tu poder es temido incluso por tus hermanos? Set apretó los dientes. La voz provenía de lo más hondo de su mente, de un lugar que había aprendido a ignorar. Pero esta vez sonaba distinta, dulce, tentadora, comprensiva. Ra gobierna el día con su luz, pero ¿quién gobierna la noche? ¿Quién protege al mundo cuando el sol desaparece en las aguas del Nun? El dios de las tormentas alzó la mirada. El horizonte se oscurecía, el sol descendía, y con él la seguridad de los dioses. Durante esas horas de sombra, el poder de Set crecía, y por primera vez comprendió que en la oscuridad él no era débil, era libre. Esa noche, cuando Ra partió en su barca hacia el inframundo, Set siguió su camino, guiado por el murmullo del abismo. Las aguas del Nun se abrieron ante él, revelando un resplandor oscuro, y allí estaba Apophis. La serpiente colosal reposaba en silencio, su cuerpo enrollado en torno a un vacío que latía como un corazón. Sus ojos eran pozos infinitos de tinieblas, pero su voz era miel. Bienvenido, Set. Tú y yo no somos tan distintos. Ambos hemos sido desterrados de la luz. Ambos llevamos dentro la furia del cambio. Set se mantuvo firme, el relámpago brillando entre sus manos. No soy esclavo del caos, dijo. Soy su castigo. Apophis rió. Su risa hizo vibrar las aguas y las estrellas más cercanas palidecieron. El castigo y el caos son uno solo. ¿Acaso no destruyes para reconstruir? ¿No ruge la tormenta para limpiar el aire? Las palabras se enredaron en la mente de Set. Eran verdades disfrazadas, medias mentiras que se sentían justas. Yo no quiero tu trono, susurró Apophis. Solo deseo que el orden respire, que el fuego de Ra se apague una sola noche. Solo una, y tú gobernarás sobre el cielo. Set bajó la cabeza. Durante un instante, recordó su juramento ante Ma'at, las plumas doradas del equilibrio. Pero luego pensó en la risa de los otros dioses, en el brillo arrogante del sol que nunca dormía. Una noche, repitió en voz baja, una sola. Apophis sonrió y su cuerpo se disolvió en humo. Del vacío surgió una lanza negra, forjada con fragmentos de sombra sólida. Cuando el sol descienda, atraviesa su fuego con esto. No lo destruirás, solo lo apagarás. Entonces el mundo dormirá y tú serás su guardián. Set tomó la lanza. Sintió su peso. No era metal, sino pensamiento. Cada fibra del arma palpitaba con un pulso que no era suyo. Esa misma noche, cuando Ra emprendió su viaje por el inframundo, Set aguardó en el umbral del horizonte. El cielo rugía con truenos rojos. Los dioses creían que era un presagio de lluvia. Nadie sospechaba la traición que se gestaba entre los rayos. Cuando la barca solar apareció sobre el río estelar,
Set emergió de las nubes. Ra lo vio y sonrió confiado. «Hermano del trueno, ¿vienes a custodiar el cielo?» Set inclinó la cabeza. «Sí, padre del sol, vengo a protegerte de la oscuridad». Y al pronunciar esas palabras levantó la lanza. El rayo partió el cielo en dos. La sombra del arma atravesó el fuego de Ra, apagando su resplandor por un instante eterno. El sol gritó y su barca tembló. Las aguas del Nun se agitaron con un rugido que desgarró el universo. Desde lo profundo, Apophis abrió los ojos. «Ahora», susurró el caos, «el día ha muerto». El cielo se tornó púrpura. Las estrellas cayeron como lágrimas ardientes. El juramento de Ma'at se quebró con un sonido que ningún oído mortal podría soportar. Ra cayó hacia el abismo, arrastrado por la marea oscura. Set lo miró hundirse, el corazón dividido entre gloria y horror. El silencio que siguió fue absoluto. Por primera vez desde el principio del tiempo no hubo amanecer. Capítulo 6. El viaje nocturno de Ra. El sol había caído. Por primera vez desde el principio de los tiempos, el mundo se hundía en una noche sin fin. Las aguas del Nun se agitaron y el universo tembló bajo su respiración profunda. En el centro de aquel océano oscuro, Ra despertó. Su cuerpo ardía todavía con brasas divinas, pero su luz era débil, temblorosa como una antorcha en el viento. A su alrededor, la barca solar flotaba, resquebrajada por los golpes del caos. El dios del sol miró el firmamento y no vio estrellas, solo una negrura infinita, tan densa que parecía tener peso. La voz de Apophis resonó desde el fondo del abismo. «Bienvenido al verdadero cielo, Ra, el mundo donde la luz se arrodilla ante el silencio». Ra alzó su cetro y el fuego brotó de su palma, iluminando un instante las aguas negras. Miles de almas pálidas emergieron, flotando alrededor de la barca, las sombras de los muertos que murmuraban su nombre como un rezo. «Ra, condúcenos al amanecer». El dios sintió una punzada de compasión. «No temáis», dijo, «porque mientras mi llama arda, el día volverá». Pero su voz se quebró. Incluso su propio eco sonaba lejano, como si el tiempo mismo se disolviera. Guiado por los remos de luz, Ra avanzó por el río de la noche. Cada tramo del viaje revelaba un reino nuevo, una dimensión donde los sueños y el olvido se confundían. En la primera puerta lo aguardaba una criatura con rostro de chacal y cuerpo de serpiente. Era Sefket Abwi, guardián de los nombres. «Solo los que recuerdan quiénes son pueden cruzar», dijo la bestia. Ra cerró los ojos y pronunció su nombre sagrado, un sonido que hizo temblar el cosmos. Las aguas se abrieron y el guardián se inclinó dejándole pasar. En la segunda puerta un coro de voces femeninas lo rodeó. Eran las hijas del crepúsculo, tejedoras del destino. Sus dedos hilaban las líneas del tiempo como telas de araña. «Cada amanecer que has traído nos ha robado una noche», cantaron. «¿Qué nos ofrecerás a cambio de pasar?» Ra respondió con solemnidad: «Os entrego mi sueño. Que mi descanso sea vuestro mientras mi luz brille por los hombres». Las voces callaron y la barca avanzó. El dios del sol no volvería a dormir jamás. A medida que descendía, las aguas se volvían más espesas, más vivas. Las estrellas muertas flotaban en su superficie como flores podridas. En la distancia, un brillo rojizo temblaba, el corazón del abismo. Allí lo esperaba Apophis, la serpiente primordial, inmensa como una cordillera, su cuerpo cubierto de escamas que absorbían la luz. «Ra, el Eterno, ¿cuánto tiempo he aguardado que desciendas a mi reino sin protección? Ahora el sol conocerá el sabor de la noche». Ra levantó su báculo y el fuego estalló, pero la llama titubeó envuelta por los susurros del caos. Cada chispa era devorada por la oscuridad, cada palabra convertida en eco. «No puedes vencerme aquí», rió Apophis, «porque este es mi vientre, mi aliento, mi eternidad». El dios del sol miró a su alrededor y comprendió la verdad. No estaba en el abismo, sino dentro de Apophis. Había sido tragado por la serpiente en el instante de la traición de Set. Ra cerró los ojos. En la oscuridad recordó las palabras de Ma'at. El orden no muere cuando cae la luz. Muere cuando el corazón del dios olvida su propósito. Entonces el fuego renació en su pecho. No era luz para el mundo, sino luz interior, pura, incandescente, como el primer amanecer del cosmos. Ra alzó ambas manos y de su pecho brotó un rayo dorado. El cuerpo de Apophis tembló. Las aguas se abrieron con un rugido que estremeció los pilares del mundo. «No busco destruirte, serpiente», gritó Ra.
porque incluso en la oscuridad hay propósito. Pero mientras haya un alma que espere el amanecer, yo volveré. Apophis rugió, su cuerpo retorciéndose como un eclipse que sangraba fuego. La barca solar fue lanzada hacia arriba, impulsada por la fuerza de aquel grito cósmico. Las almas de los muertos la siguieron, levantando una estela de luz dorada que atravesó la eternidad. Y así, Ra inició el viaje nocturno, la travesía que se repetiría cada noche hasta el fin del tiempo. Desde entonces los sabios de Egipto dirían: cuando el sol desaparece no muere, lucha. Capítulo 7. El ojo de Isis. El mundo se había quedado sin amanecer. Por 40 noches eternas la tierra dormía bajo el manto del caos. Los hombres encendían antorchas inútiles, los templos estaban en silencio y los sacerdotes lloraban ante los altares vacíos. En el corazón de Tebas, Isis despertó. Su sueño había sido interrumpido por un eco que cruzaba los reinos. Un llamado débil, pero inmortal. La voz de Ra perdida en la oscuridad. Se levantó envuelta en su velo azul, con el cabello brillando como el cielo antes del amanecer. En su mirada se encendía una llama que no era fuego sino sabiduría. A su alrededor el aire se doblaba y los jeroglíficos de los muros comenzaron a moverse, como si reconocieran a su reina. Ra, mi señor del día, tu camino no ha terminado, murmuró Isis, con voz de viento antiguo. Extendió las manos sobre el Nilo y las aguas se separaron. Debajo de la corriente dormía la memoria del mundo, los nombres secretos de los dioses, ocultos desde la creación. Isis invocó el primero de ellos, un nombre que ningún mortal debía oír: Ren-Keper, el soplo del renacimiento. Las aguas se alzaron en columnas de luz. De entre ellas surgieron 3 figuras: Anubis, guardián del umbral; Tot, señor de la sabiduría; y Bastet, la sombra que caza entre estrellas. ¿Por qué has roto el silencio, Isis?, y preguntó Tot. El orden se ha quebrado, Ra ha caído, el sol no volverá. Entonces crearé un nuevo amanecer, respondió ella, aunque deba robarlo de la noche. Bastet sonrió con ojos de felino. Tu coraje es una llama, pero toda llama necesita sacrificio. Isis asintió. Estoy preparada. Con la ayuda de los dioses trazó en el aire un círculo de fuego y agua, símbolo de la unión entre vida y muerte. De su pecho arrancó un fragmento de su propia esencia, una lágrima de oro puro que cayó al Nilo. Al tocar el agua, aquella lágrima se transformó en una esfera resplandeciente. El ojo de Isis. Era un sol pequeño, vivo, alimentado por la magia del alma divina. Un espejo capaz de reflejar incluso la luz perdida del más allá. Busca a Ra, ordenó la diosa. Atraviesa el abismo, sigue su llama y tráelo de vuelta. El ojo ascendió, dejando tras de sí una estela dorada que cruzó el firmamento. Atravesó los reinos de los muertos, las puertas del olvido y las sombras del caos. En cada paso su luz desgarraba las serpientes del abismo. En lo más profundo, Ra yacía dentro del vientre de Apophis, su espíritu envuelto en tinieblas. El ojo lo encontró, posándose sobre su frente como un amanecer olvidado. Por un instante el universo contuvo la respiración. El cuerpo de Ra se estremeció y la luz volvió a arder dentro de él. Los ojos del dios se abrieron y vio reflejada en la esfera dorada la imagen de Isis, su guardiana eterna. Mi reina, me has encontrado incluso en la muerte, susurró Ra, porque ninguna oscuridad puede ocultar la verdad del amor, respondió Isis a través del reflejo. Levántate, sol eterno, tu trono te espera. Con un rugido que quebró el silencio de los infiernos, Ra renació. El fuego estalló desde su cuerpo y Apophis gritó al sentir su carne abrasarse desde adentro. Las aguas del Nun hirvieron, los cielos temblaron y la barca solar volvió a surgir de entre las olas negras. Desde el mundo de los vivos, Isis alzó los brazos hacia el horizonte. El Nilo comenzó a brillar y las sombras retrocedieron. En el firmamento, el primer rayo del nuevo amanecer cruzó el cielo. El ojo regresó al pecho de su creadora, fundiéndose con su corazón. Y en aquel instante el mundo respiró de nuevo. El día ha vuelto, susurraron los sacerdotes. La diosa ha despertado la luz. Capítulo 8. La muerte del amanecer. El sol había renacido. Por un instante que pareció eterno, la luz cubrió el mundo, y los hombres creyeron que el orden había vuelto. Las sombras huyeron, los templos se abrieron, y las aves del Nilo alzaron el vuelo sobre un cielo que por primera vez en eras volvió a ser azul. Pero en el corazón del universo el caos aún respiraba.
Desde los restos del abismo, Apophis no había muerto. Su cuerpo, aunque desgarrado por la luz de Ra, se recomponía en silencio, como un veneno que no deja herida visible. El sol brillaba así, pero su fuego estaba herido. Ra, desde su trono de oro en la barca solar, sentía su poder flaquear. Cada rayo que lanzaba al mundo era una chispa arrancada de su propia esencia. El resplandor dorado de sus ojos comenzaba a opacarse. Isis, desde los cielos, observaba la batalla invisible. Sabía que el equilibrio todavía pendía de un hilo, y que el amanecer que ella había devuelto no podría sostenerse sin un sacrificio. Una noche, la última de aquel ciclo, Ra se detuvo en medio de su viaje nocturno. El agua del Nun reflejaba su rostro cansado y por primera vez, el dios del sol habló no como un soberano, sino como un ser mortal. He combatido en todos los cielos. He vencido al caos, pero no puedo vencer el paso del tiempo. Si mi llama se apaga, ¿quién recordará mi propósito? Entonces Ma'at, la diosa del orden, apareció sobre las aguas, vestida con el resplandor de las estrellas muertas. Su voz era suave pero tan firme como el equilibrio mismo. No hay luz eterna, Ra, pero hay eternidad en cada acto de luz. La armonía no vive en los dioses, sino en lo que los hombres hacen cuando miran el sol. Ra sonrió. Por primera vez comprendió que su lucha no era por la victoria, sino por el ciclo. El día debía morir para que pudiera volver a nacer. Levantó el cetro, y su llama final ardió con una intensidad nunca vista. Desde los abismos, Apophis emergió una vez más, inmenso, su boca abierta como un eclipse viviente. El cielo se dividió entre oro y sombra, vida y vacío. Ra, rugió Apophis, tú no puedes matarme sin destruirte a ti mismo. Ra alzó los brazos, su cuerpo convertido en puro fuego. Entonces moriremos juntos, y del polvo del sol nacerá la aurora. Con un grito que hizo temblar los pilares del mundo, Ra se lanzó hacia la boca de la serpiente. El universo se encendió, el mar hirvió, las montañas se partieron, y el cielo se volvió rojo como la sangre de los dioses. Durante 7 noches y 7 días, ninguna luz tocó la tierra. El sol había muerto. Isis lloró sobre el Nilo, y cada lágrima suya se convirtió en loto, símbolo del renacimiento. Los hombres creyeron que el fin había llegado, que el mundo quedaría sumido en la oscuridad para siempre. Pero entre los escombros del tiempo, una chispa sobrevivió. Era diminuta, casi invisible, flotando en el corazón del Nun. El último suspiro de Ra, guardado por Isis en el fondo de su alma. Y allí, en medio del silencio absoluto, esa chispa comenzó a latir. La luz no muere, susurró Ma'at, solo cambia de forma. Las aguas del Nun empezaron a brillar, primero con un fulgor suave, luego con una llamarada roja que rasgó el horizonte. De entre las tinieblas, una esfera ardiente se alzó, no dorada como antes, sino roja como el fuego primigenio. Los hombres la llamaron el sol de sangre, pero los dioses supieron la verdad. Ra había renacido y con él la promesa del orden. Capítulo 9. El silencio del mundo. El sol había muerto. No quedaba amanecer ni crepúsculo, ni sombra que indicara el paso del tiempo. Solo la oscuridad perfecta, inmóvil, como si el universo hubiese dejado de respirar. Los templos se convirtieron en ruinas. Las estatuas de los dioses se quebraban bajo su propio peso, y los hombres, ciegos de desesperación, caminaban sin rumbo entre los restos del día. Los ríos dejaron de fluir. Las estrellas cayeron una a una, extinguiéndose en silencio, como lágrimas de fuego sobre un cielo sin memoria. Incluso los dioses menores habían desaparecido, devorados por la nada. Isis, la reina del cielo, permanecía de pie sobre la orilla del Nilo seco. Sus ojos, enrojecidos por el llanto, miraban el firmamento vacío. El ojo que una vez brilló en su pecho ahora estaba apagado, frío como una piedra. Ra, tu fuego se ha ido, susurró. ¿Qué sentido tiene el orden si no hay vida que lo contemple? Anubis apareció entre las sombras, silencioso como el viento sobre una tumba. El silencio es también una forma de equilibrio, mi señora, dijo. Cuando todo muere, el universo se purifica. Pero Isis negó con la cabeza. No, la muerte no es equilibrio, es ausencia. Y la ausencia es el primer lenguaje del caos. Los dioses comprendieron entonces que el sacrificio de Ra no había sellado el destino del mundo, sino detenido su pulso. Sin el sol, la realidad comenzó a deshilacharse. Las montañas flotaban como humo, los mares se disolvían y los nombres de las cosas eran olvidados por los hombres. En los templos abandonados, Tot, el escriba de los dioses, seguía escribiendo.
Su pluma trazaba líneas invisibles sobre un pergamino sin luz. Cada palabra era un intento de mantener viva la memoria. «Escribo para que el mundo no olvide lo que fue», murmuró, «porque mientras exista el recuerdo, el sol puede encontrar su camino de regreso». Durante 1000 noches, el universo permaneció en aquel estado. Ni vida, ni muerte, solo espera. Las almas de los hombres flotaban en el aire, perdidas, susurrando plegarias que nadie escuchaba. Y en medio de ese vacío, una chispa se movió. Al principio fue tan pequeña que ni los dioses la notaron. Era un punto de calor en la oscuridad infinita, un suspiro dorado en medio del abismo. Pero esa chispa tenía ritmo, latía. Isis lo sintió. Su corazón, helado por la pena, reconoció aquel pulso como el eco de una melodía antigua, el latido del sol. «Él vive», susurró con voz quebrada. No en el cielo, sino dentro del tiempo. Los dioses se reunieron de nuevo. Ma'at levantó su pluma sagrada, la de la verdad, y la colocó sobre la chispa. El fuego se expandió, y un temblor recorrió los cimientos del cosmos. «El silencio termina», anunció. «El mundo ha recordado su propósito». Y así, lentamente la oscuridad comenzó a ceder. El aire recuperó su peso, las aguas del Nilo resurgieron y el sonido, el primer sonido desde la muerte del sol, se oyó. El murmullo del amanecer que regresa. Capítulo 10. El renacer del sol rojo. El universo despertó con un temblor. Desde el fondo del abismo, donde todo era sombra y olvido, algo ardía. No era el fuego del día, ni la luz serena del amanecer. Era un fuego de ira, de memoria, de venganza. El silencio del mundo se quebró como un espejo. Los dioses alzaron la vista cuando el cielo, negro durante 1000 noches, comenzó a teñirse de rojo. Un círculo incandescente emergía, no del oriente, sino del corazón del abismo. Era Ra, pero ya no era el mismo. El dios que alguna vez guió el curso del sol sobre los cielos había sido devorado por el caos y ahora renacía de su vientre como un nuevo astro cubierto de fuego carmesí, con ojos que contenían tanto la luz como la oscuridad. Ra el rojo, Ra del renacimiento. Isis cayó de rodillas al verlo. «Tu luz es distinta», dijo con lágrimas de fuego. «¿Eres aún mi señor del día?» Ra extendió su mano y la arena del desierto comenzó a arder bajo sus pies. «No soy el sol que conociste», respondió. «Soy el eco de su voluntad. En mí vive la cólera de los 1000 amaneceres perdidos». Su voz resonó como un trueno dentro del tiempo. Las montañas despertaron, los mares rugieron y los cielos, que habían olvidado su color, se abrieron ante su retorno. Desde las profundidades del Duat, Apophis sintió el calor del renacimiento. Su cuerpo, inmenso y quebrado, se retorció entre las sombras. «Creí haberte devorado, sol eterno», siseó. «Pero tu fuego renace como una herida que no puedo cerrar». Ra respondió con un rugido que estremeció el cosmos. «Entonces, serpiente del abismo, escucha mi verdad. Mientras exista memoria, el sol nunca muere». Las estrellas, testigos silenciosos del destino, comenzaron a arder de nuevo, encendidas por la ira del sol rojo. Ma'at levantó sus alas, restaurando la balanza cósmica. El orden y el caos volvieron a enfrentarse, pero ya no como luz y sombra, sino como dos fuerzas hermanas, inseparables. En los templos, los sacerdotes despertaron del letargo. Sus cánticos antiguos resonaron una vez más. «Ra, señor del fuego rojo, que ardes en los ojos del cielo, guía el renacer del mundo». El sol ascendió, lento y majestuoso. El Nilo volvió a fluir, teñido del reflejo rojo de su fuego. La vida regresó, distinta, marcada por la memoria del fin, y el mundo volvió a girar. Pero mientras el sol rojo brillaba sobre las arenas, Ra miró su reflejo en las aguas y comprendió una verdad eterna. La luz no existe sin el caos, y Apophis, en algún rincón del abismo, seguía esperando. Capítulo 11. La lanza de la eternidad. El cielo se partió en dos. De un lado, el fuego del sol rojo devoraba las nubes como si el día mismo ardiera. Del otro, una marea de sombras se alzaba desde el abismo, un océano negro donde las estrellas se ahogaban. Entre ambos reinos Ra flotaba, envuelto en llamas vivas. Su armadura resplandecía como hierro forjado en el corazón del universo. En su mano derecha sostenía algo que no pertenecía ni al tiempo ni a la creación: la lanza de la eternidad, forjada con la esencia de cada amanecer que había existido. Con esta lanza, dijo, atravesaré el corazón del caos, y de su sombra nacerá el orden una vez más. Ma'at lo observó desde la distancia, sus alas extendidas sobre el firmamento roto.
Ten cuidado, Señor del Sol, susurró, porque la eternidad no perdona. Quien hiere al caos, hiere también al propio orden. Pero Ra no respondió. La llama de su mirada lo decía todo. No había retorno posible. Desde el fondo del Duat, Apophis emergió, más vasto que cualquier montaña. Su cuerpo, hecho de pura oscuridad, se extendía por los cielos como una tempestad viva. Sus ojos, 2 eclipses eternos, miraron al sol con desprecio. Ra, el fuego inútil que se niega a apagarse, rugió Apophis. Has nacido para arder, y tu luz solo prolonga el sufrimiento del mundo. Ra levantó la lanza. El aire mismo se congeló, y los dioses callaron. Y tú, serpiente del abismo, gritó, has nacido para morir. El impacto fue un canto de destrucción. La lanza atravesó el firmamento cortando la noche en 2. Apophis lanzó su veneno, un torrente de sombra que devoró los cielos. Las estrellas se apagaron una vez más, pero en la oscuridad la lanza ardía como un sol en miniatura. El choque entre fuego y caos sacudió todo el universo. El Nilo desbordó sus orillas, las pirámides se quebraron como espejos y el tiempo dejó de fluir. En los cielos, los dioses inclinaron la cabeza, no por miedo, sino porque sabían que esta era la batalla final. Ra fue arrastrado por el torbellino de sombras, pero la lanza de la eternidad aún ardía en su mano. La luz atravesó el cuerpo de la serpiente colosal, desgarrando a Apophis desde dentro. Un estruendo como el del fin del mundo resonó. El cielo se abrió, y del caos brotó una luz blanca y pura, una luz que no se había visto desde el nacimiento del universo. Cuando el humo se disipó, solo Ra permanecía, arrodillado entre las cenizas, con la lanza clavada en la tierra. Apophis había desaparecido, disuelto en la nada, pero en el cielo quedaba una grieta oscura, recordatorio de que la sombra nunca muere del todo. Ra alzó la mirada hacia el cielo encendido y murmuró: la eternidad no pertenece a la luz, sino al equilibrio. Luego hundió la lanza en el desierto, y de ese lugar surgió el trono del sol, símbolo eterno de Ma'at, donde la luz y la oscuridad se alternarían en su dominio, hasta que el ciclo comenzara de nuevo. Capítulo 12. El trono del sol. El silencio regresó al mundo. Después de la tormenta divina, el aire olía a fuego y polvo estelar. Los mares, antes embravecidos por el caos, ahora reflejaban una calma melancólica, como si el universo entero contuviera el aliento. Ra permanecía inmóvil sobre el horizonte, su cuerpo aún rodeado por las brasas del sol rojo. A sus pies, la lanza de la eternidad se hundía en la arena, irradiando un calor suave, casi humano. El dios del día había triunfado, pero su mirada no reflejaba júbilo, sino una serenidad dolorosa. ¿Dónde está la victoria?, si susurró. ¿Si todo triunfo es también una pérdida? Los dioses comenzaron a descender desde las estrellas, silenciosos, con rostros llenos de respeto. Isis avanzó primero, llevando en sus manos el ojo sagrado, ahora convertido en una joya de luz pura. Ra, señor del amanecer, dijo, has vencido al caos, pero el orden que restableces no será eterno. El mundo girará otra vez hacia la sombra. Ra asintió lentamente. Lo sé, Isis. La luz no puede existir sin la oscuridad. Cada día que nace lleva en su corazón la semilla de la noche. Entonces, con gesto solemne, Ra tomó la lanza y la clavó en el centro del mundo. De su contacto con la tierra nació el trono del sol, un monumento de fuego eterno cuya cima tocaba el cielo y cuyo reflejo se hundía en el inframundo. Las arenas del desierto comenzaron a brillar, formando un vasto círculo de oro. Del horizonte surgieron columnas de luz que conectaban el mundo de los vivos con el reino de los dioses. Era el nuevo equilibrio, la restauración de Ma'at. Ma'at apareció ante él con sus alas extendidas sobre los cielos renacidos. Ra, dijo con voz que era canto y viento, has cumplido tu juramento. El orden ha sido restaurado, pero recuerda, la verdad no se impone, se mantiene. Cuando los hombres olviden el equilibrio, el caos volverá. Ra sonrió con tristeza. Entonces que el amanecer nunca se canse de nacer. Y con esas palabras ascendió al cielo, tomando de nuevo su forma solar. El sol volvió a girar sobre la tierra, trayendo el primer amanecer después de 1000 años de oscuridad. Los hombres miraron hacia el este y vieron el disco dorado elevándose entre las dunas, más brillante que nunca. Creyeron que el dios Ra había triunfado para siempre, pero nadie sabía que en lo más profundo del universo, Apophis aún soñaba, esperando el nuevo ciclo, el día que nunca termina. Los sabios del futuro escribirían que ese amanecer marcó el comienzo del tiempo.
Cada salida del sol era el recuerdo de la batalla entre luz y sombra, una promesa de que la creación se renueva a través del conflicto. Y mientras el sol recorría su camino eterno, Ra observaba desde su trono de fuego, sabiendo que no podía detener el ciclo, pero sí guiar la luz para que nunca se olvide de brillar, porque incluso cuando la noche triunfa, susurró el dios solar, siempre habrá un rayo esperando para nacer. Fin de la epopeya. El trono del sol, la guerra de Ra y Apophis,